Lah dapek buah jo baliau, talanta ka dapan nyiak, nyiak manta ka dapan ambo. Alah kantanyo ka dapan ambo. Alah lazim kato syarak, alah kawi kato adaik, alah bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Laluanlah katonyo, kan baitu bana, Nyiak? Sinan tibo, Nyiak. Ndak lai kandak buliah pintak balaku, baa pasambahan, Nyiak? Di Inyiak ka mambaliak pasambahan, ambo ka duduak, mintak tarimo ka Inyiak. Lah, wadai. Inyiak Datuak Bandaro Sati. Eh, Nyiak. Kumbalikan buah pasambahan ka Inyiak. Apo, Nyiak? Kok nan tadi Inyiak mananti ambo baiyo. Lah dapek buah jo baliau, talanta ka dapan ambo, ambo manta ka dapan Inyiak. Alah kantanyo ka dapan Inyiak. Alah lazim kato syarak, alah kawi kato adaik, alah bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Laluanlah kato baliau, iko lah buah ka bali Inyiak, eh. Sampai, Nyiak. Kiro-kiro, Nyiak. Nan cako ambo nanti manuruik adat, manawa manuruik undang, Inyiak mampagang kato, mancari bulek sabalek, picak sapiak, pado niniak mamak nan basamo. Dapek buah jo bari dek baliau, talanta ka dapan Inyiak, Inyiak manta ka dapan ambo. Apo nan kaduo, ka buah bari dek baliau? Lah lazim kato syarak, lah kawi kato adat, lah bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Lalulah kato baliau, mangko ka lalu, Nyiak. Sabananyo, Nyiak. Ndak lai, kalau duduak nan lareh, dapek tabao, baa pasangan kito, Nyiak. Awak babateh, Nyiak. Peti Baringin. Baik, Nyiak. Dikumbalikan pasambahan ka dapan Inyiak. Sapo, Inyiak? Di nan cako Inyiak mananti manuruik adat, manawa manuruik undang, ambo mampagang kato, mancari bulek nan sagolek, picak nan satapiak, kapado niniak mamak nan basamo. Lah dapek buah jo bari dek baliau, talanta ka dapan ambo, ambo manta ka dapan Inyiak. Alah, ka rancak ambo anta, Nyiak. Ambo japuik bana, Nyiak. Apolah nan kantanyo di ambo ka dapan Inyiak kini tu? Lah lazim kato syarak, lah kawi kato adat, lah bana kato niniak mamak nan tujuah suku. Lalulah kato baliau, ikolah nan ka buah barinyo nan ambo anta, anta sampai ka dapan Inyiak. Sampai, Nyiak Datuak Bandaro Sati. Sampai, Nyiak Datuak. Dari cako ambo mananti manuruik adaik, manawa manuruik undang. Inyiak mamparegakan kato kabake baliau niniak mamak nan basamo. Inyiak dapek buah jo bari, baliau tanta ka dapan Inyiak, Inyiak manta ka dapan ambo. Nan kantanyo di Inyiak ka dapan ambo, dek lah lazim kato syarak, alah kawi kato adaik, alah bana kato niniak mamak tujuah suku. Lalulah kato baliau, ka mantun bana lalu, Nyiak. Sabananyo, Nyiak. Nan kalaluannyo dari ambo, Nyiak. Ini. Daftar peserta Alek Batagak Pangulu 2023, Nagari Magek, Kecamatan Kamang Magek, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat. Kategori mambangkik batang tarandam. Yang pertama, satu, Datuak Kakando. Pangulu, Samrido Rahman, SI, Kom, Datuak Kakando. Tuanku, Indradi Surya Saidi Bagindo, Panungkek, Almet Rizal Sutan Bagindo, suku, Jambak Mejan, Jorong Sawah Ladang. Yang kedua, Datuak Bagindo Malano, Datuak Dedi Senetra, Datuak Bagindo Malano, Tuanku Azwir Kariman, Tuanku Bagindo Malano, Panungkek Afrizal Sutan Bagindo Malano, suku Malayu Badarah Putiah, Jorong Koto Marapak. Ketiga, Datuak Maruhun Tinggi. Nama Datuak Ferry Perdana Datuak Maruhun Tinggi, Tuanku M Zen Tuanku Maruhun Tinggi, Panungkek Irwandi Sutan Maruhun Tinggi, suku Malayu Gantang Pirak, Jorong Simpang Kacang. Yang keempat, Datuak Bandaro. Nama Datuak Eki Junaidi Datuak Bandaro, Tuanku Yusri Tuanku Bandaro, Panungkek Hengki Gusman Sutan Bandaro, suku Sikumbang Manansiang, Jorong Sawah Ladang. Kelima, Datuak Mudo. Nama Datuak Endrizal Datuak Mudo, Tuanku Dasril Tuanku Mudo, Panungkek Eriwaldi Sutan Mudo, suku Jambak Baraguang, Jorong Pulai. Enam, Datuak Bagindo Kali, nama Datuak Rizky Dwi Ananda Datuak Bagindo Kali, Tuanku Alwi Tuanku Bagindo Kali, Panungkek Fajrin Al Parabi Sutan Bagindo Kali, suku Malayu Badarah Putiah Sawah Ladang. Salanjuiknyo, kategori hiduik bakarilahan. Satu, Datuak Gunuang Ameh. Namo Datuak Zul Afriandi Datuak Gunuang Ameh, Angku Tuanku Yanisaf Tuanku Gunuang Ameh, Panungkek Jumaidi Akhyar Sutan Gunuang Ameh, suku Koto Diateh, Jorong Sawah Ladang. Kedua, Datuak Rajo Malintang. Nama Datuak Zulbendri Armen Datuak Rajo Malintang, Tuanku Yurizal Tuanku Rajo Malintang, Panungkek Budi Akmal Sutan Rajo Malintang, suku Sikumbang Gadang, Pulai. Ketiga, Datuak Nan Adua. Nama Datuak Agus Salim, SPdI, MA, Datuak Nan Adua, Tuanku Edi Afrizal Sutan Tuanku Nan Adua, Panungkek Haji Erizal Sutan Nan Adua, suku Jambak Payuang, Jorong Pulai. Selanjutnya, Datuak Imbang Jayo. Nama Datuak John Rizal A Datuak Imbang Jayo, Angku Anwar Angku Imbang Jayo, panungkek Doni Am Rinaldo Sutan Manjayo, suku Bicu Sipanjang Pampeh, Jorong Koto Kaciak. Selanjutnya, Datuak Simajo Nan Gadang, nama Datuak Edward Sastra Putra Datuak Simajo Nan Gadang, Angku Nurdin Angku Simajo Nan Gadang, panungkek Arif Rahman Hidayatullah Sutan Simajo Nan Gadang, suku Jambak Baraguang, Jorong Pakan Ahad. Kategori Mati Batungkek Budi, gelar Sako Kaum, nama Datuak Tandiko, nama Datuak Akmal, Akmul Irsyad, Datuak Tandiko, Tuanku Haji Armen Tuanku Tandiko, panungkek Dasril Sutan Tandiko, suku Jambak Payuang, Jorong Sawah Ladang. Sado nan taurai tapapakan cako, nak mintak dikaka laweh di rantang panjang santantang gala pusako baliau. Kok basuo di alek jamu, nak mintak baliau dibao sadaun sajamba makan. Kok basuo di labuah tapian, nak dibao baliau basiriah-siriahan. Khusus kapado baliau Inyiak Datuak nan kito kukuhkan pado hari kini, ka bukik nak dibao samo mandaki, ka lurah nak dibao baliau samo manurun. Kok nyampang tajadi kusuik jo ranah di kampuang jo nagari, kusuik nak dibao samo manyalasai, karuah nak samo dibao mampajaniah. Itulah nan kalaluanyo di ambo, Inyiak Datuak Bandaro Sati. Sampai, Inyiak Datuak Putiah Baringin. Banamolahnyo. Apolah nan kalaluanyo di Inyiak taradok kapado ambo? Sado niniak mamak nan tacurai tapapakan. Kok ka bukik nak dibao samo mandaki, ka lurah dibao samo manurun. Kok basuo di alek jamu, nak dibao sadaun sajamba makan. Kok basuo di balai rami, nak diimbaukan gala baliau. Khusus kapado Inyiak Datuak nan dikukuhkan pado hari kini ko. Kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kusuik nak dibao ka manyalasaikan, karuah dibao mampajaniahi. Kan mangko bana kalaluan Inyiak? Sabananyo, Nyiak. Dak lai sapanjang buah pasambahan Inyiak, nan kalaluan dari Inyiak, nan tawalak ka adapan ambo, lah di adat nan bapakai, nyato di cupak nan barisi. Tapi sungguahpun nan bana tu, nan rajo kato mupakat, nan bana kato bayo, ambo urangnya kato jo mupakat, diambiak bana jo bayo, basaba Inyiak mananti sakutiko, baa ko lah nan baitu, Nyiak? Sampai di Nyiak? Sampai. Baoklah kato bayo Nyiak, mupakat sabanyak mananti, Nyiak. Ambo ambiak kato bayo Nyiak mananti, saba. Sakiro-kiro, Nyiak. Inyiak Datuak Nan Bajek? Eh, Nyiak. Ha, kembalikan bersama kan Inyiak. Manitah, Nyiak. Apolah nan kalaluannyo di pihak silang badan pangka, ateh karajo badan pokok. Sado nan tacurai tapapakan, kok ka bukik nak dibao samo mandaki, ka lurah nak dibao samo manurun. Kok tibo di alek jamu nak dibao sadaun sajamba makan. Kok tibo di balai rami, di labuah jo tapian, nak disauakan gala baliau. Khusus kapado Inyiak Datuak nan dikukuhkan hari kini. Kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kusuik nak dibao manyalasaikan, karuah nak dibao mampajaniahi. Sakian kalaluan nan ambo anta, antah sampai ka adapan Inyiak. Sampai, Nyiak. Sampai, Nyiak. Lai, Nyiak. Lai. Artinyo nan kalaluan ni, sado nan tacurai tapapah tadi di pihak silang nan bapangka. Mintak dikaka laweh di rantang panjang tantangan gala pusako baliau. Kok basobok di alek jamu mintak dibao sadaun sajamba makan. Kok basobok di labuah tapian, mintak disauahkan di tantangan gala pusako baliau. Khusus pado niniak mamak yang akan kito kukuhkan pado hari nangko. Kok ka bukik mintak samo dibao mandaki, ka lurah mintak dibao samo manurun. Kok nyampang basobok kusuik jo ranyah di kampuang maupun di nagari. Kok kusuik mintak dibao samo manyalasaikan, karuah mintak dibao samo mampajaniah. Kan baitu bana kalaluan, Nyiak? Sinan tu, Nyiak. Mai, Nyiak. Lai. Sapanjang buah pasambahan Nyiak nan ka tangah, nan tatuju ka ambo, nan tajabak di muko lapek, dari dalam adaik ka pakai dalam cupak bisi. Tapi sungguahpun baitu, Nyiak, tali sauah tarantang panjang lah ambiak kato timbo. Lai tasauah dalam undang, nyato talingka dalam pusako. Ambo ambiak kato bayo sabanyak mananti, Nyiak. Samulo kato ka dianta, baliak bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampia, baolah kato jo mupakat, ambo pakai sabanyak mananti, Nyiak. Ambo pakai.